Ke Yesu ƒe nya lanɔ anyi nam. Aƒetɔ lae nye mɔ na nye agbe, ame kae dzi ŋɔ nam? Ne ame vɔ̃ɖiwo lũ ɖe dzinye be yewoaɖu nye lã la, woakli nu aze anyi. Aƒetɔ lae nye nye kekeli kple nye xɔname, ame kae mavɔ̃? Ne aʋakɔwo ƒu asaɖa hã la, dzika matso ƒonye o. Ne aʋa ho ɖe ŋunye aleke ke hã la, nye ya maɖe dzi ɖi. Aƒetɔ lae nye nye kekeli kple nye xɔname, ame kae mavɔ̃? Nu ɖeka mibia Aƒetɔ la, esi le dzronyem, be manɔ Aƒetɔ la ƒe aƒeme le nye agbeŋkekewo katã me, be makpɔ Aƒetɔ ƒe vivisesewo katã kple ŋku, eye mayi ŋugble le eƒe gbedoxɔ me. Aƒetɔ lae nye nye kekeli kple nye xɔname, ame kae mavɔ̃? Elabena etsɔ ŋu dzinye ɖe eƒe agbadɔ me le dzɔgbevɔ̃egbe, eye wòɣlam ɖe eƒe agbadɔ ƒe bebeƒe. Ekɔm ɖo agakpe dzi. Azɔ nye ta kɔ dzi ɖe nye futɔ siwo ƒo xlãm godoo la ŋuti. Aƒetɔ lae nye nye kekeli kple nye xɔname, ame kae mavɔ̃? Masa aseyetsovɔ le eƒe agbadɔ me, madzi ha, eye maƒo saŋku na Aƒetɔ la. Aƒetɔ lae nye nye kekeli kple nye xɔname, ame kae mavɔ̃? Aƒetɔ Mawu, èwɔ amegbetɔ ɖe wò ŋutɔ wò nɔnɔme nu, eye nètsɔ gbe la nɛ, eye nègaɖoe na amegbetɔ be wòaku zi ɖeka hɔ̃ ko. Míele akpe dam na wò ɖe wò subɔla tɔgbui kpɔku ƒe agbe ta, vevietɔ esi eya hã kpɔ gome le mawutsilele ƒe sakramentɔ me kple sakramento siwo kplɔ esia ɖo hena ɖaseɖiɖi le nyanyuia nu. Míeda akpe na wò esi wòlé xɔse vavã la me ɖe asi eye wòku na wò dɔlɔ̃ le xɔse sia me. Míele koko ƒom na wò be nàyra eƒe ŋutilã kuku si míetsɔ eɖo ŋkuwò me be nàdɔ dzikpɔdɔla kɔkɔewo ɖo ɖa be woadzɔ enu eye woaxɔe ɖe Abraham ƒe akɔ le dziƒofiaɖuƒea me. Asiwò mee Aƒetɔ míetsɔ wò subɔla ƒe luʋɔ di. Mègana be wòakpe dzomavɔ ƒe fu o, ke le wò dɔmenyo kple wò mlɔenyikpɔkpɔ sɔgbɔ ŋu la, xɔ míaƒe gbedodoɖo ɖe eyama ta kple ame siwo katã nɔ dziwò xɔse ƒe agbe. Na be tsitretsitsia ƒe dzidzɔ si ƒe ŋugbe wodo na wo le sakramento si ʋua kpo na wo be woanɔ agbe abe viwò ene woakpɔ ema ƒe dzidzɔ. Míebia esiawo katã to viwò Kristo míaƒe Tɔ la ƒe ŋkɔ me. Amen. Mina míado gbe ɖa. Aƒetɔ, xɔ wò subɔla tɔgbui kpɔku ƒe luʋɔ si nèyɔ dzoe le agbe sia me la ɖe le wò lɔlɔ̃nu me. Tsɔ eƒe nu vɔ̃wo katã ƒe ƒe fe kee eye nàna be wò mlɔenyikpɔkpɔ nanɔ anyi ɖaa le enu. Nàna wòato ŋutifafa kple ŋutikɔkɔe ƒe tsitretsitsi la me ade ha kple wo ame kɔkɔewo kpakple ame tiatiawo to Kristo míaƒe Tɔ la ƒe ŋkɔ me. Amen. Mía Tɔ si le dziƒo. Wò ŋkɔ ŋuti nakɔ, wò fiaɖuƒe neva, ne wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míegbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ake mí sigbe ale si míawo hã míetsɔnɛ ke ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene. Eye mègakplɔ mí yi tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. O Maria, ɖetugbi la ƒe dɔmenyotɔ ŋutɔ, nàɖo ŋui be womese kpɔ be ame aɖe si wò tso bia wò kpekpeɖeŋu eye nègli ɖi o. Esia tae dze ɖo ƒonye eye meɖabla va gbɔwò. Yesu nɔ ɖetugbiwo ƒe ɖetugbi, nye nu vɔ̃ la nublanuitɔ. Meva gbɔwò le kuku ɖem na wò. O Mawu vidzĩ la, kpɔm ɖa eye mègagbe nye kukuɖeɖe o. Ke boŋ nàɖo tom dzro eye nàwɔ ɖe edzi nam fifia, vevietɔ le nye kuɣi. Amen. La, le Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Yayrawo katã neva dze mia dzi kple mía nɔvi tɔgbui kpɔku ƒe luʋɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe amenuveve dzi. Amen. Amen. Yesu meli na wò. Yesu maku na wò. Yesu menye tɔwò le agbe kple ku me. Aƒetɔ nana dzudzɔ mavɔ. Eye kekeli mavɔ naklẽ mí. Tɔgbui kpɔku ƒe luʋɔ nedzɔ le ŋutifafa. Amen. Aƒetɔ nana dzudzɔ mavɔ. Eye kekeli mavɔ naklẽ na wò. Woƒe luʋɔwo nedzɔ le ŋutifafa. Amen. Ayo, ayo, ayo. dua bena la kple dua magayi anyigba o. Mile bena la kple dua bena la kple dua magayi ɖe to. Gawu be mile bena la kple dua bena la kple dua magayi ɖe to. Kpɔku be mɔ ya dzie ye dze ɖe manye dukɔwo mɔzɔme ele o. Ye ɖeka koe tso ɖe kodzogba ye. Naza le megba. Miale bena la kple dua bena dukɔ ya magayi anyigba o. Mile bena la kple dua bena dukɔ ya magayi anyigba o. Fiakpɔnu miale bena la kple dua bena dukɔ ya magayi anyigba o. Tɔgbi be mɔ ya dzie ye dze ɖe manye dukɔwo mɔzɔme ele o. Ye ɖeka koe tso ɖe kodzogba ye. Naza le megba. Tɔgbi gawo hã le megba ye. Ke miale bena la kple dua bena dukɔ ya magayi ɖe to. Miawoe nye lo tɔgbi be miawoe nye ne woanyoe. Miawoe nye tɔgbi be miawoe nye ne woanyo. Miawoe nye lo tɔgbi be miawoe nye ne woanyoe. Miawoe nye tɔgbi be miawoe nye ne woanyo. Dumegawoe kpɔku kple nazawoe gawu be miawoe wɔ ge dua la natrɔ tsitre ye. Fiakpɔnuwoe tɔgbi gawu kple naza kpɔku be miawoe wɔ ge dua la natrɔ tsitre ye. Miawoe nye tɔgbi be miawoe nye ne woanyo. Akpe. Tɔgbuiwo, mamawo, lakpledua, komedua, aŋlɔdua, babalawo katã. Eye nye dzidzɔ be magagbugbɔ aɖe míaƒe ame kpekpe tɔxɛ alo amedzro tɔxɛ afia. Abe ale yi nyanuɖela gblɔe na, eƒe ŋkɔe nye Right Honorable Edward Do Adjaho. Eyi wòva ebe yemete míakpɔ ge ko adzo nenema o. Tɔgbuia yɔ eme vevie. Yewo kple yewo dze si yewo nɔewo ƒee ya. Ta wo dzodzoa ɖo te ɖe ye dzi. Ta eyi míeva tsi ku na ye le sewɔtakpekpea mea, sewɔtakpekpe me tɔwo wotso ga Ghana ga yeyea si akpe atɔ̃ yi ke nye gaxoxo miliɔn 50 be woatsɔ va ke ekuƒeme na mí. Ke ye ŋutɔŋutɔ abe aŋlɔ vidzidzi ena kple tɔgbui xɔlɔ̃ ena, yi hã gatso gama ke cedi miliɔn blatɔ̃ gatsɔ kpee. Ebe ga katã ƒe home va ɖo cedi alɔfa ɖeka, akpe alɔfa ɖeka, hundred million, eye Ghana ga yeye akpe ewo, xoxoa miliɔn alɔfa ɖeka. Ahawo kpe ɖe eŋu, ahawo dzɔ tsu eko dzi gake ya meve fi o. Kɔ miada akpe gã aɖe na míaƒe order order. Yes.